Есышықәса февраль 15 рыҽны еиқәшәоит Афганистан зинтернационалтә уалԥшьа назыгӡоз Аԥснытәи аибашьцәа. Асовет ҳәынҭқарра дара Кабулҟа ианашьҭуаз ирхыҵуан 18 шықәса, рызегь хамеигӡарада инарыгӡон арратә дҵақәа. Альберт Акаба арҭ шаҟа уаа рҿшыҟазгьы, хатә гәаԥхарала ԥшыхәра ицоз дрыццеит. Анаҩстәи аидыслараҿоуп иҩыза дахьҭахаз. Иара уи амш ахаан азы игәаҵаҿ иаанхоит. Лымкаала иалыскаар сҭахуп аԥшыхәра, дара аҟәша хазы иаан, ҳара ҳахьааз ара шаҟа уаа рҿы акәын. Аха убырҭ ҳрыцын, нас адоброволеццәа рымҳәоз, ԥшьҩык-хәҩык, дара аԥшыхәра ицоз, нас егьырҭ изҭахны хатә гәаԥхарала ирыццакуаз аан. Ҳараион ҳахьааз азааигәара адушманцәа убра аҭыԥ ааныркылеит ҳәа ҳан, 15-ҩык раара ҳаицны ҳцеит, ҳадҵа нагӡаны ҳа ҳхынҳәуан. Ҳаибашьыртә, ну, аҩыза адҵа ҳамаӡамызт, дара рацәаҩын. Ҳгәарҭан, аиҿахысра ҳалагеит, убраҵәҟьа ҳҩызцәа. Ҩыџьа сара зегь раҳа исзааигәаз, Сиран ихьӡын, акәын, убра дҭахеит, снапаҿы деиқәыскит. Нас ҳаҳҭқәагьы ари аиҿахысра анаала ԥыҭк ацхыраара ҳарҭан, абомбақәа дыршәуа иалагеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Афганистан аԥышәа зауз Аԥсны ахьчара иазгылеит, дара рахьтә имаҷҩым аидысларақәа раан фырхаҵарала иҭахаз. Геннади Марганиа Афганистанҟа еибашьра раԥхьа ицақәаз дыруаӡәкуп, уаҟа иԥшааит егьырҭ аԥсуаа. Са санца абри Олимпиада алагаанӡа иануар 7 рзы уа сыҟан, вот, апереворот аамышьҭахь. Нас хымз сыҟан Кабул, шықәсыки ҩымзи сыҟан Баграм. Исгәалашәо сара, абра нас Кабулынтә Баграм ҳшаауаз убра обстрел ӷәӷәа ҳақәшәан, аԥхьаӡа убра ерман ҷкәынак ила дысԥшааит Едик Џьынџьолиа, абри ҳаибашьра далахәын, абри Џьынџьтәи ҳаибашьра. Иара убри аамышьҭахь ахәра зегь хәны иман, дыԥсхьеит иара. Убри аԥхьа дысԥшаан, нас аӡәаӡәала сымацара сыҟан, аԥсуа аӡәгьы дсыцӡамызт, нас дысԥшааит Енвер Аиба, нас дысԥшааит Цугба Нури Џьот-иԥа, уигьы ҳаибашьраҿы абра дҭахеит, Гагра аныргоз. Оҭар Палаванӡегьы ҳаиқәшәеит агоспиталь аҿы. Аԥснынтәи Афганистантәи аибашьра иалахәын 300-ҩык инарыцны, дара рахьтә 100-ҩык инареиҳаны иаԥсыуаан. Иааидкылан ҳреспублика аҟнытә аидысларақәа рҿы иҭахеит 15-ҩык. Аибашьҩы аинтернационалист, Аԥсны афырхаҵа, атәылахьчара аминистр Мираб Кьычмариа Асовет архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи 30 шықәса аҵра инамаданы иҟаиҵаз адныҳәалараҿ иазгәаҭоуп уи аибашьра ахаҵара шацыз, иара иалахәыз агәымшәареи афырхаҵареи шаадырԥшуаз. Афганистан иеибашьуаз иахьа убасгьы дыргәаладыршәеит рҩыза, аибашьҩы аинтернационалист, Аԥсны атәылахьчара актәи аминистр, Аԥсны афырхаҵа Владимир Аршба. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.